Back-to-back shoots, Chennai yoda humidity and my makeup needs to keep up. And Chennai rains idu survive பண்ணிடுச்சுனா I am never switching my products again. In the routine, Monsoon-proof and shoot uproot only from Maybelline. I love how the Super Stay Lumi Matte Foundation or a full matte finish perfect கொடுக்கும். Actually, this feels like I have nothing on my skin and I love it. Also, இது எல்லா weatherக்கும் suitable னு சொன்னாங்க. So, let's test it out. I love it. And என்னோட look is incomplete with the OG Colossal Mascara. Look at those lashes. This is exactly what I needed. Crazy volume la and இது waterproof கூட. So மழைய பத்தின கவலை எனக்கு இல்ல. ஃபைனலா என்னோட மேக்கப் லுக் கம்ப்ளீட் பண்றதுக்கு சூப்பர் ஸ்டே மேட்டிங் என்னோட அப்சல்யூட் கோ டு அண்ட் எனக்கு ஒரு ஃப்ளாலெஸ் ஆன மேட் ஃபினிஷ் கொடுக்கும். ஆல்சோ இது ஒரு என்டையர் டே தாங்கும்னு சொல்லிருக்காங்க. Let's see if it really does. ரெயினோ ஹியூமிடிட்டியோ ஈட்டிங்கோ ஷாப்பிங்கோ இந்த மேக்கப் மூவே ஆகல. If you want to test it for your city, இது எல்லாமே மிந்த்ரால அவைலபிளா இருக்கு and this is definitely Chennai approved.